Despues di un búskeda profundo i personal den su mes raisnan, Izaline Calister ta hasi un deskubrimentu fasinante. E ta deskubrí Juliette. Esaki ta su tatara abuela ku a biba komo katibu na Kòrsou den e époka di Tula. E fasinashon di e istoria aki Izaline ta trese dilanti den un obra teatral musikal titulá Tula i Juliet. Konta nos di Tula i Juliet. Tula i Juliet. Tula i Juliet ta un un obra teatral, musikal, ku mi a traha. Mi tin hopi aña kaba ta bezig ta investigá eigenlijk e liña di mi famia. Liña di e famia Calister, di unda mi fam ta bin, di unda mi mi famianan ta bin, kon e liña ta kana. I Ora ku mi tabata investigá esei, mi a haña sa hopi kos di mi tatarabuela mèt overgrootmoeder Juliette, ku tabata esklavisá trahando i bebando na Landhuis Sorsaka na Kòrsou. Sí, dus mi a haña sa hopi kos over di su bida i e kosnan tur mi ta konta den kuadro di Ya, ki Tula a nifiká pa e hendenan esklabisá despues di su morto i tambe ki influensia ta tin riba mi famia, mi nòmber, mi bida. Kon kon bo a yega na e informashon aki? Hopi aña. Mi tin ku bisa mi kasá ta hopi interesá den historia. Mi kasá ta un hende ku hopi pasenshi pa sinta den argief Buska, papia, sinta riba e website, buska. I mi tata tabata un hende ku tabata konosé hopi hende den su famia personalmente. I mi tata tin masha bon memoria di nòmber di hende, nan dia nan a nase òf dia nan a muri. Ku ta un kos ku a yuda nos hopi pa find out bai bèk den tempu pa bo haña sa. Kiko tur a pasa? Hopi kos e tempu aya tabata wòrdu hopi bon dokumentá, pero bo tin ku sa kon bo tin ku buska. Anto esei mi kasá ta a bira bon den dje despues di hopi aña i nos tempu di corona nos ta tin hopi tempu, dus nos a hasié un proyekto familiar di sinta i buska pa haña sa mas tantu posibel over dje temporada ei. Kiko tabata e e motivashon òf e trigger pa a kuminsá e búskeda personal aki? E trigger tabata ku mi yu muhé Victoria a bin kas un dia tur Tur ya e tabata poko fadá pasobra un hende bis'ele ku e no por ta di Groningen pasobra e ta su kolor ta skur. Dus el a bin kas e di ku mi, ya ma mama ik ben toch, ik kom toch uit Groningen? Mi di ku si, bo ta di Groningen. E di ku mi, ya pero nan di ku mi je bent bruin dus dat kan niet. E ora mi di, bo sa mi ta bai zoek uit P'e, kiko ta kiko ta su desendensia, su herensia? Ya e sa bon bon di unda e ta bin. Anto dikon e ta bruin, anto ku paso e ta bruin esei no ke men ku e no tin règt di ta un kaminda òf di ta desendiente di un kaminda. Dus nos a zuka uit su tata, nos a zuka uit su mama, pero ya su tata nos a keda kla hopi liye, pasobra su tata na Hulanda aki tur kos ta dokumenta masha bon mes. Pero pa mi parti di famia nos ta tin ku buska hopi mas largu i asina nos a bai bèk den tempu i haña sa hopi mas tantu kos ku nos a verwagt. Anto bo a sera konosí e ora ei ku Juliet. Ken tabata Juliet? Juliet tabata mama di mi tata su wela. Juliet tabata e persona ku a eigenlijk inventá mi fam. E a disidí ke ta yama su yu Calister. Anto el a yama su yu Calister pasobra e yu a nanse riba dia di San Calixto. Dus asina bo ta haña sa si hopi tabata hopi great pa haña sa tur e kosnan ei pasobra hopi bia nos no sa presis. Bo sa hopi hende ta bisa mi ya bo tabata di Ierland, McAllister of bo tabata kiko. Bo ta tur e kos a importa pero no nunca e kos no ta berdad. E tabata un kos un tiki mas simpel fo'i Bristol, bo konosé e buki Bristol? E ideanan dia ku su yu a nase den oktober, Francinette a nase riba dia di San Calixto. El a yam'é Francinette Calister. Wow. Anto kiko nos por, kiko nos ta bai enkontrá i deskubrí ku e show, e programa teatral musikal aki ku bo a krea? Loke mi a hasi, mi ta purba di splika kon mi búskeda tabata ta i tambe mi ta purba ya laga mira un Pida di bida di Juliet. Kon Juliet su bida tabata ta tempu ku e tabata trahando na na Landhuis Orsaka, kon el a krese, kon el a ya evolushoná. Na dado momento nan a lag'é liber. Kon su bida ta ta despues ku el a bira liber. Anto ki influensha Tula ta tin riba tur e hendenan sklabisá dje tempu ei? Pasobra Despues ku ta tin e e revolushon, nan a purba di hasi Tula un hende mal hende. Dus den den historia nan a pone Tula komo, ta p'esei el a wòrdu rehabilitá e aña aki, nan a pone Tula den historia komo un hende malu, agresivo, pero bo dje Hende esklavisá nan no, pasobra nan tabata pasa e historianan dor pa otro. Dus nan tabata kontra otro e historianan di kon un héroe Tula ta ta. Anto esei mi ta purba splika kon ariba bo tin e liña ku ta pone ku ta hasi Tula un hende mal hende, anto abou bo ta tin e liña di e hendenan sklavisá ku tabata pasa e historianan pa otro, pasobra ta asina ei nos tambe a tende di Tula. So nos a tende di Tula paso el a keda pasa djei bou asina aki, el a keda pasa di hende pa hende manera nos ta kustumá di pasa nos historianan pa otro. Dus no e historia dokumentá ofisial pero esun verbal tradishonal pasá dor di di generashon pa generashon. Di hende pa hende, di generashon pa generashon, di kurason pa kurason. Anto esei mi mi ta Sket i mi ta usa hopi, mi ta toka hopi kantika, kantikanan ku ta ilustrá e e situashon, hopi kantika di mi, un par di tambú, mi ta papia over di kon misa a purba di kita tambú fo'i nos pasobra nan ta haña tambú muchu bulgar, muchu afrikano, mi ta konta kon pero ku No a logra, pasobra nos a keda toka nos tambú semper. Dus mi ta splika un manera hopi, ya, asesibel mi ta haña, ku hopi muzik, ku hopi ilustrashon, parti di nos historia, pero di un manera hopi personal. Bo ta plania pa bai ku e show aki Kòrsou, Aruba, Boneiru, etcetera? Wak, semper mi ke, Pero si bo wak mi show mi tin tres musico, mi tin ami ta riba stage, mi tin tres hende ku ta hasi visuals, luz, sonido. E ta un proyecto basta costoso. Bia pasa mi a bai Kòrsou ku Aruba ku Bonaire ku Eiland van mijn vader, nos ta nos dos. Ku ta hopi mas fácil, hopi mas mihó. Mi ta bai purba. Semper mi ke. Pero mi tin ku wak e ora ku mi ta den fondo pa mi por logra hasié, pero si mi logra mi graag. Pasobra tur un historia ku mi ta kere tur hende ta interesá den dje, pasobra ta parti di nos historia.